Niqal ad d-tawi asefru nniḍen, dɣa ar taggara i tendemmeḍ, tenniḍ ihi ad d-tawi asefru. Ẓḍic tweṭṭuft. Tweṭṭuft, la cigale et la fourmi, i yexdem La Fontaine. Bɣiɣ ad nexdem ciṭuḥ. Ɣef teqbaylit, akka. Voilà, j'espère. Wakken, ma akken daɣen, wakken ad nẓer, meḥsub ad nexdem aserwes, la comparaison, gar tasuqilt i txedmem kečč, d tsuqilt i xedmen wiyaḍ, imi aṭas akken i ixedmen tisuqilin La Fontaine s teqbaylit. I tura yelha, imi leǧnas akk xeddmen. Akka. Ttawin-d, ttagmen-d si leǧnas nniḍen. Bac tameslayt-agi-nneɣ, ayen iḍerrun di leǧnas nniḍen, arrac-nneɣ irkelli, widak ur neɣri ara taṛumit, par exemple, widak ur nessin ara La Fontaine, llan widak ur tt-nessin ara, ad slen s teqbaylit. Akka. Donc, semmaɣ-as Ẓḍec d tweṭṭuft. Ẓḍec deg unebdu ihenna, lmakla-is d ccna, si tfejrit ar tameddit. Afellaḥ seg-s yeɛya, isxerb-as tirga, tayugurt tufa iman-is. Taweṭṭuft xerbet-as tirga. Taweṭṭuft xerbet-as tirga, issaki-tt-id si tnafa, teggul ad d-terr ttaṛ-is. Tekker d abrid ar lexla, ad d-tejmeɛ kra i tufa, tettḥebbir i warraw-is. Anebdu-is di berra. Anebdu-is di berra, tettheggi i ccetwa, tettacar ikufan-is. Yewwet-d usemmiḍ s lqewwa. Medden ɣelqen tiwwura, yal wa yelha d yiman-is. Ẓḍec yeqqim di berra, yettnadi ɣef lmakla, yemmekta-d taǧaret-is. Ṭak, ṭak, ṭak. Ya taɛzizt, efk-iyi ad ččeɣ. S anebdu ad m-d-ɣermeɣ. Ttxil-m, inɣa-yi ugris. Taweṭṭuft terwa taḍsa. Tameṭṭut terwa taḍsa, taweṭṭuft terwa taḍsa. Yenna-yas, rẓu-yas syenna, yal wa yegguni lxir-is. Yak kečč tennumeḍ ccna. Yak kečč tennumeḍ ccna. Ruḥ ad tceḍḥeḍ tura. A win ihudden axxam-is. A win ihudden axxam-is. Iban d ayen, Ḥasan, mi txedmeḍ tasuqilt, teǧǧiḍ ṛṛuḥ-nni n La Fontaine deg la fable-nni, deg tneqqist-nni, ha? Tesleṣ-as akka ciṭuḥ n teqbaylit, mais deg s-qqaren tiktiwin-nni n La Fontaine, meḥsub d tidak-nni imi d-terriḍ akk ɣer teqbaylit. D ayen i ilaqen, ur ilaq ara ad tekkseḍ sser-is. Mi d as-tekkseḍ sser-is, ad tekkseḍ lsas-ines, ur iwulem ara. Ma yella kra ad s-d-ternuḍ kra icebḥen, am akka xedmeɣ akkagi, d ayen igerrzen. D ayen kan iḥun Rebbi, ayen akka i d-yenna tayni La Fontaine, d ayen ara naf deg teqbaylit. Mačči am usefru-nni amezwaru, win akken i ma tzemreḍ, win ixulef. Win zemreɣ ad d-iniɣ, il est beaucoup plus philosophique, neɣ akken tura. Tzemreḍ ad tafeḍ tiktiwin i d-yenna Kipling. Voilà. Ulac-iten deg teqbaylit, dɣa dinna iḥettem lḥal i wakken ad d-tafeḍ ayen umi neqqar s tefransist des équivalences, agdawal, hein, igdazalen deg teqbaylit ara iwulmen tikti-nni akken i d-yenna netta, axaṭer akken i t-id-nenna zgelli-nni, yiwen mi ara yettaru s tefransist, Fransi ma yettaru s tefransist, neɣ ma yettaru kan s umata s tefransist, ad tafeḍ tiktiwin i yettilin dinna, les idées i yettilin dinna, la culture i yettilin dinna, la mentalité i yettilin dinna, ur tent-nettaf ara s teqbaylit. Donc, yiwen ma yexdem akka tasuqilt, d acu i ixeddem? Ixeddem ayen umi nettsemmi des équivalences, meḥsub agdazal. Par contre, deg usefru-nni n La Fontaine, d xaṭi. Ayen akk i d-yenna tayni deg La Fontaine, nezmer ad t-naf deg teqbaylit, imi d ayen i yellan meḥsub akkenni deg umaḍal, d ayen i nessen akkenni, ẓḍec taweṭṭuft, ur cukkteɣ même, lukan yeɛni ad nadi mliḥ, mliḥ, mliḥ deg yiles amaziɣ, ɣas mačči deg teqbaylit, deg yiles amaziɣ akkenni, yezmer lḥal ad naf la fable-agi, yezmer lḥal ad yenna-tt-id ḥedd akkenni uqbel, ha? Yezmer ad yili. Tura ma nebɣa ad nexdem lḥaǧa igerrzen, ilaq bnadem ad inadi. Akka. Ad yekker ad tnadiḍ. Ur k-yetteffeɣ ara leɛqel, ilaq ad txedmeḍ, ad terẓeḍ aqerruy-ik bac ad tessufɣeḍ lḥaǧa igerrzen, lḥaǧa icebḥen. Xaṭer, semmeḥ-iyi kan, a Muḥemmed, Ḥasan, xaṭer même La Fontaine s timmad-is, yugem-d les fables-ines anda nniḍen. D ayen yellan, bien sûr. Mačči d ayen i d-yesnulfa. d ayen i d-yugem anda nniḍen, xaṭer ma nuɣal ɣer deffir, ad naf win amek isem-is, Kalila wa Dimna, Ibn Muqeffeɛ, yemmeslay-d daɣen ɣef les fables-agi. Ibn Muqeffeɛ s timmad-is yewwi-tent-id daɣen deg Lhend, et cetera. Donc, twalaḍ, meḥsub, annect-ayen akk, c'est universel, yebɣa ad d-yini. Ma tesɛandeḍ ayen yelhan si tmurt ar tayeḍ, d ayen igerrzen. Voilà. Ad ak-muddeɣ ay tmuddeḍ. Akka. Donc, ayen i d-yenna d ayen meḥsub La Fontaine, yebɣa ad d-yini meḥsub c'est universel, mačči d ayen yeɛnan universel, kan. Même taqbaylit ad tuɣal universel. Voilà. Ad nuɣal ar usefru.